Baibal ca ka rel hmasa lai. Kan theih lengmangmi Baibal ca a si. Salm 133. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Cun a pahnihnak hi Luka thawngṭha dal 19 caang 40 le caang khat in ka van rel lai. Khuapi cu a hei naih chin lengmang i a hei hmuh tikah a ṭah i, Nihin ah hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal cu mu. Sihmanhsehlaw cucu na hmu kho ṭung lo, zeicahtiah na ral nih raltuknak chuntlung in an in kulh i an in hren i a kenkip in an in luhhnawh caan kha a phan lai. Na hrawnghrang hi ka khuaruah ning hi a hmaan pah lo i zeitin dek voi dang ah hin khua ka ruah ah hin mirang holh in cun positive deuh in khua ka ruat tawn nangin 68 ka si hnu in hlah maw negative deuh in ka ruah aw ka ti ka khuaruahmi hi a negative lengmang in ka ruat. Le atu Bible caang ka relmi pawl zong hi oi dang ahcun positive in ka ruat tawn nain nai hin a positive le negative ti cu a ṭhatnak lei in ka ruat tawn nain nai hrawnghrang cu hi ca Bible ka rel ah hin a chiatnak lei kap in ka rel cu na poi tuk ka ti. Salm 133 hi kainak hla an ti i Mirang nih vei Song of Ascension ti si rua. 120 in ai thok an ti. 134 tiang kha kainak hla cu si an ti le hla ngai. Kha chungah khan 121 hna hi cu Khrihfami nih kan rel pengmi tlang khi ka hei cuan hna i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai ti si i kan fale zong kan baikhattermi hna. 127 khi kainak hla cu si ve. Ṭha ngaingaimi si ve. Bawipa nih inn cu a sak lo si ahcun a satu hna inn saknak cu pakpalawng a si timi hrawnghrang hna khi mu. 127 ahcun fale hi Pathian sinin kan hmuhmi rosung an si ti bantuk te hna. Cun Khrihfami nih kan rel cem rua tiah ka ruahmi cu kan rel cemmi lakah ai tel vemi pakhat cu 133 hi si. Unau rual i rem tein khuasak ti hi zeitluk in dah a nuamh i a ṭhat. David siangpahrang nih a ṭialmi a si an ti. Le David siangpahrang hi nan theih bantukin Israel phun 12 a komh i Jerusalem khua a sertu a si. A temple tu kha cu a va ser thlu kho lo nain Solomon nih a fapa nih a hei peh nain kha Jerusalem khua a ser i Israel phun 12 a komhmi hna kong a hei ruah khin lah maw an i nuamh ning kha tuak tikah unau rual rem tein ti hi a ṭial hnga ti hi mi tampi nih Bible thiamsang tampi le Bible tuanbia hnulei ummi kong a ruattu nih hin an chim lengmangmi a si. Hrilhfiah tampi nih an ṭialmi a si. Cu lakah cun a hmanmi biafang hi chiti. Chiti cu Pathian tlangbawi pawl atu i vei nih kan phungchim pawl nih an chim lengmangmi, kan evangelist pawl nih an chim lengmangmi Bawipa chiti thuhmi an ti lengmangmi khi si. Pathian nih hman dingmi kha chiti thuh hmasa a si. Le cucu Bawipa chiti thuhmi an ti lengmangmi kha si. Cun tlangdap zong cu nan theih ko i kannih Michigan hna nih hin cu an chim lengmangmi cu vur a tlak lo ahcun kumvui kawm a vui lo ti si. Dap ti hi thingkung ca ṭha ngaingaimi thil pakhat a si. Le cucu biafang cu a hman hna i David siangpahrang nih hin unau rual i nuamh ningcang kha a hei hlawimi hla a si. Ma cu unau rual kong cu ka ruat le ka khuaruahmi a hmaan lo ka tinak cu si. Kan holh in Laimi kan hei ti ko nain nai hrawnghrang in biafang thar a chuak le Chinmi ti hong chuak le Chinmi kong hi ka ruat ve tawn cu. Mirang an hong le kanmah nih cun Chin le Chin lo kan thei lo ngai te ti ko lo he kei hna he ke khuate ummi ka si le mu kan ngakchiat lio zei Chin le Chin lo zong kan thei bak lo Lai Lai ti khan kan hei ti ko hna le sinain Mirang pawl an hong le nanmah hi Kawl pawl nih an in timi hna Chin nan si an kan ti le a cheukhat Chin cu Kuki Chin an hei ti hna. A cheukhat Chin cu Lusei Chin an hei ti hna. A cheukhat Chin kha Thado Chin, Zomi Chin, Falam le Halkha tu hi khuangan deuh maw rak si zeidak truck and carry ṭialmi hna ahcun Chin people in Hakha Township, Chin people in Falam ti bak in ai ṭial. Sihmanhsehlaw Sizin ti cu a dang in an um ve ai. Kha pawl kha an hei kan thleidan la. Khumi Chin, Khami Chin, a donghnak ah Asu Chin an van kan foih. Kan chan ka hei ruah tikah hin Israel bantukin hi Chin unau rual hmunkhat te kan um hi a um bal rih lo. A theih hmanh kan i thei lo mu. Chin unau rual hmunkhat te kan um ṭi hi Salm caṭial ning in cun a um bak rih lo si. Chin hi unau kan si lo tu ahcun zeiti awk ṭha? Sihmanhsehlaw unau kan si chungah hin cun kan si sual ahcun hmunkhat te kan um hi ka thei bak rih lo. Kan lung ai rual kan kap tahchunhnak ah zei kan ti la ve ral ral kan i do peng. Phunkhat le phunkhat hi ral kan i do peng. Atu tiang ah hin kha voikhat te cu Zomi Baptist Convention timi tangah Tidim Baptist Association, Hakha Baptist Association, Falam Baptist Association pathum hi unau rual lunglawm tein kan rak um caan hi cu a um bal. Cun kan van i ṭhen hnu ah hin cun kha Baptist Chin Baptist Convention sorry Zomi Baptist Convention kha phun tampi association ai ṭhen hnu le bang ah cun hi tuanbia hi hmunkhat i kan umṭi hi ka thei kho rih lo. Israel phun 12 an umṭi bantukin kan um kho ve rua lo ti hin ka lung ah a um. Mah kha Israel phun 12 an umnak ti an ruahmi Jerusalem kha Bawi Jesuh Khrih sunparnak in a lut i la in an congh i an don i la cungah ai cit i puan an phahpiak i a va lut i a luh khawh Jerusalem a zoh ah hin a ṭap. A ṭahmi cu atu nai ka relmi Baibal ca kha si. A biafang tein ka van nolh ta lai. Nihin ah hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal law cu mu, a ti. Daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal law cu mu, zeitluk in dah a va ṭhat hnga. Keimah bia in ka van pehpiakmi a si. Le Israel zong hi makha voikhat te David siangpahrang le Solomon siangpahrang nih unau rual i rem te an rak um ti dah ti lo cu ral a tho peng i tuchun ni tiang ral a tho i nizan ti ni te tiang kha Gaza in ra, ra ve zei kan ti la Palestine nih an tlaihmi Israel minung le American minung nizan ti ni tiang ah nikhat pathum hna in chuahpiak hna i tu tiang ral an tho peng rih. Le hi ka ruah tikah hin ka lung ah hin atu ka chimmi ruah lo awk ṭhalo thil khi ka lung ah um tawn. Chin Christian University tiah kan timi Hakha i a ummi sianginn ah hin naite ah principal an thim tharmi cu Dr. Luke Sui Kung Ling ti si i amah hi Leitak khuami a si. Paza ngai si. Naite ah anmah nih cazual pakhat an chuah i cu cazual ah ca a ṭialmi cu Mate a si. Amah biafang tein ka van rel la. Tu lio Chinmi kan sining kan thinlung aa ṭhenṭhek, kan i ral, kan i do, kan i thangchiatmi pawl ruah tikah lung a dong ko. Hi tluk ngamsam hi maw kan si ko tiah nguingui thlak in kan ṭap. Hi tluk hi maw kan si ko kan ti le nguingui thlak in kan ṭap a ti. Mah hihi Mirang te i metaphor an timi khom a si hnga, a ṭap taktak hnga dek ti hi ka lung ah um. A ṭap taktak men ko la ti hmanh hi ka lung a chuak tawn. Asiloah a lungthin chung hin dah Laimi kong a hei ruah ah hin keimah phun hin a negative tuk ve ti hi ka lung ah um ngaingai. Kanmah minung le minung nih cun kan i ṭhihruai kho ti rua lai lo a ti. Hei ruah tikah khin mu kan Pathian tu nih fim kan chim seh law lam kan hruai hram cang ko seh ka ṭap a ti. TABC ram hmunkhat i kan rak um lio ah hin Miram, Lautu, Zophei, Thlantlang kha hmunkhat te bak kan si. A area cu kan i dang dih. Sihmanhsehlaw hla kan remh ṭi, bia kan ceih ṭi, khua kan khang ṭi. Lautu le Miram hi TABC in chuah an rak duh lo nain Zophei an chuah tikah chuah awk kan ṭha lo tiah an ti le an chuak. Biahmaan a si le si lo cu ka thei lo. Nizan tih ni ah Mara ralkap nih Lautu pali an kah hna le an thi ti cu ka cel bak lo. Mah le mah i kah hi si kho bak lo. Cucu rak hmuh ciami a si hnga maw si lo ti ka thei bak lo. Faraon siang kan rak kai lio ah hin Mizo tapung an rak tho le Mizo tapung kong kha vanzang upa pahnih fa ngei ciami pahnih hi ca te hi sopum i a ummi ralkap nan va pek hna lai tiah ohsu ohkawṭha nih an rak fial hna le catlap te cu zanṭim ah meifar in a vat le an kal. Sopum khuapawng i keih a hngakmi Kawl ralkap nih Kawl holh in hote dah nan si tiah an ti hna. Cu vanzang upa nih cun zei Kawl holh cu dah an theih lai? Zeiti Kawl pawl nih ṭha te i va tuaktan loin an kah hna le an pahnih bakin cuka cun rak thi. A fak taktak. Zei sualnak a ngei lomi ralthawh ruangah i kah i thih hi Kawl kah hmanh hi a cet in kan ceh lo. Lai le Lai i kah hi Chin le Chin i kah hi a cet in celh ding in a um lo. Cucu ka ruat tawn. Unau rual i remte timi hi kannih kan Laimi kan Chinmi lakah hin a um kho ti lo maw si ko ne hnga ti hi ka ruat. CNF chan lio ah khan khua pakhat ah pakhat pa nih a leikuang facang rang a phurhter le inn a phak bak ah CNF ralkap pa nih na rang hi cuka khua kalnak ah kai hlan la ti le a um ta rih atu bak hi lei na hong tung le ti hna van ding ta rih hna seh rawl hna vei kawm hna ka van pe ta hna la le cun nai hlan te ko la ti CNF a si zong ka thei lo cu a ti le cu pa cu thinhang ciammam le pistol in a sawh chih le ramtang ah ai kalpi le a vuak le thihrulh in hong tlung cu lai le lai i hrem hi a celh bak kan celh nan celh cio la lo nan fa nan nau si hna seh mu le cu bang te hna ka hei ruah tikah hin tuchun kan sining hi ruah lo ṭha lo si tiin ka ruat kan Khrihfabu zong nih ruah ding Laimi dihlak zong nih ruah ding a si ko tiin ka hmuh. Thinghual in mengthum a hlatnak ah Thipcang khua um. Thipcang hi Falam holh in an holh le Falam peng ah an chiah hna cu. Thinghual cu Thlantlang holh in an holh le Thlantlang peng ah an chiah hna cu. Atu hi mengthum bak an i hlat cu. Thinghual hi CNF si dawh, Thipcang hi CNO si dawh an um. Zeitik khin hme an va um hnga ka ti. Ral khi va tho sual so zeitin hme kan va um hnga ka ti. Jerusalem khua hi Bawi Jesuh Khrih nih hin a rak ṭah ve. Dr. Luke Sui Kung Ling nih cun Laimi hi a zoh tikah an Chinmi pawl hi a hei zoh tukah amah biafang tein cun hi tluk ngamsam hi maw kan si ko tiah nguingui thlak in kan ṭap a ti. Hi tluk hi maw kan va si ko a zei cu hme Khrihfa kan va sinak cu va um ne hnga ti hi ruah lo awk a ṭha bak lo. Nain cun Chinmi hei ti ko nih Laimi kan ṭial a lang. Kan ṭial a lang. Zeitluk in dah kan rak i dawt lo ti kha a lang. Ralkap nih an kan uk i kan hriam vialte an kan chuh i heh an kan ti ahcun kan dai. Sihmanhsehlaw hriam kan van i tlaih ve cang ahcun kan ṭhatlonak kha chuak ai. Mah cu ka ruat tawn. Kan Khrihfabu zong hi hiti hei um ko sawh ahhin cun ai daw ngaimi hei lo ṭung i thil pakhat khat khi va chuak selaw kan ṭial hi hei lang selaw zeithla kan lawh hnga aw ka ti. Keimah le keimah zong kai check ve. Kan Khrihfabu kan i dawt lonak ding ah hin keimah hna hi ralsertu ka si sual hnga maw? Kan Khrihfabu a ṭial hong lang selaw keimah hna hi a ṭial cem hna ka si sual hnga maw ti kai check ve. A ṭhen du hna ka si sual hnga maw ti hi ka lung ah um. Atu han ralkap uk chan bantuk sila kan ṭial va lang sawh lo le a si sual hnga maw ti ka phang tuk. Ziatiah cun Chinmi kong ka ruah ah hin nizan ti te i a thlatlang cu hei chia rih ko kan va sual tuk ve ko. Aho an palh an sual ka ti lo do Lautu le Miram an i kap an timi nih hin ka ngaih a ka chiatter tuk. Ruah lo awk ṭhalo bak in ka ruat. CNF le CNO an i kap la ti hrawnghrang zong hi a celh in ka celh lo. Keimah ka hmuh ning ahcun ka chim la le ka palh si ahcun ka ngaithiam u. Cui ruangah dah cu bang hna cu pilpit cung in na chim tiah ti zong nan ka ti men ko lai nain hihi ziah hme Bawi Jesuh Khrih cu nih cun hme a kan ti cu Mi le mi karlak ah remnak a sertu cu mi thluachuak an si ti cu pei si fam cu. Remnak cu pei a duh cu. Cu lawng hlah. Isaiah pakua paruk ah cun daihnak bawi ti pei si cu daihnak cu pei kan duh fam cu. Chin kan vai rem lo khi cu a phun nai dang rih ka ti. Lai le Lai, Falam hi Lai ai ti bak mi an si cu. Kannih Hakha lei hi Lai ai ti bak mi kan si cu. Lai veve dawh kan rem bak lo cu. Nan theih ko le Min Aung Hlaing hi Chin mi lawng nih tei khawh bak si lo. Zakhai hmanh nih dawh an tei khawh rih lo hi. Khi hriamnam in a khah i a khatmi Kachin zong nih dawh an tei khawh rih lo hi. Karen pawl hi kum 70 reng lo an tu cang le an tei khawh rih lo hi. Kan ni zan ti ni hei ti ko ning kan nih kum 30 cu kan si ve ko na kan hriamnam le kan minung tuak ah atu Kawl cozah tei kho ding cu kan si bak lo. Acu Kawl cozah tei kho ding kan si lo hmanh kan hei do i kum li kan do le thatlak zong kan la kho rih lo. Ka chimmi hi online in comment mi an tampi te la poi lo. Ka zumhnak taktak te si. Kanmah hmanh kan vai rem lo ahcun zeitin hme Min Aung Hlaing cu kan va doh khawh hnga ti ka ruat ko. Cucaah cun hihi CBC USA zong hi kan ṭial hi lang selaw kan rem taktak hnga maw ti hmanh hi ka ruat si. Kan ṭial hi lang taktak selaw tahchunhnak ah Laitlang lei va tlung u selaw hriam he nam he in va um cio u selaw zeidah kan hlawh hnga? Keimah lawng si lo midang nih an van ngaih ve te lai le ka van nolh rih ko lai. Million 12 CBC USA nih an rak lak cu mu. Le cucu Mirang American ram i raltuk a thiam bakmi Iraq ral lio zongah raltuk in an rak timi pa CNF camp tiang rak tlung cu a zo le hi vialte hriamtlaitu dingah hin cun nan i za rih lo nan i that viar lai ti ko la te a tlung le duh ṭhan lo. Atu tiang hi CBC USA sual an phawt hna kei cu ka phaw lo. Zeicahtiah cun a ṭha ka ti. Zeicahtiah hi vialte hriamtlai ding ah hin kannih Laimi hi kan tlak rih rua lo tiah pei a ruah fam cu. Cucaah cun tu zing ah hin ka lung ah a chuak ngaimi cu Laimi hei ti ko ning Chinmi ti ka thiam lo caah ka ngaithiam u. Laimi hi kan leng lawng kan si sual maw? Kan zumh kan timi zong hi kan leng lawng si sual maw? Kan piangthar kan timi zong hi kan leng lawng si sual maw? Ruah ding a si. Zeicahtiah kan dihlak tein Khrihfa kan si kan ti cu daihnak bawi kan ti cu kan dihlak tein Khrihfa kan si le Luke dal nih cang hlei kua vancungmi hla an sa le cu vancungmi hla an sakmi zong cun Hi vawlei ah hin a dawtmi hna umnak hi vawlei ah hin remnak leng seh ti bakin hla an sa kan ti le remnak lengter ding. Cucu Khrihfami vialte nih tuchun ah hriam kan i tlaih le nang maw kei maw ti bak i thah ai tim ko mi hi ai Khrihfa tal hi kan si taktak hnga maw? Keimah zong i ruah hau ka ti. Khrihfa zumhnak chung taktak ah hin kan lut maw lut lo? Cu kan luh ko ahcun ziah hme zei khi hme kan vai cu. Khua kong hi ka chim tawn le ka chimhmi nih hin atu tiang san a tlaihter hlei lo. Chim zong hi ka huam tuk lo. Sihmanhsehlaw kanmah kan khua hrimhrim nih Thau khua hrimhrim nih a tonmi thil a si tikah chim lo kha va ṭha tawn lo. Atu ah TABC ram ah Salen nih ton ve le a buai ning Salen khua buai ning a mak. Hlan lio ah a rak buaimi khua lawng te kan si dih. Kan buaimi mu tam tuk. Khi kei chim lengmang tawnmi si ko le tuanbia cu tuanbia va si ko le Farawn le Vanzang ram an i cuh hei ti bantuk maw Hriangkhan le Thau sianginn an cuh hei ti bantuk maw Khuabung A le B hei ti bantuk maw Tikir A le B ti bantuk kha cu um zung um leng luang te mu kha kha cu kanmah le kanmah kan hei ti ko nain a rak si lo kanmah le kanmah ko i dok aw a donghnak ahcun kan ṭial a chuah ahcun meithal i put in kah ai timmi kan si cu ti hi ruah ding in a um. Cucu Khrihfa kan si ko ṭung ahcun ziah hihi kan ruah lo. Cucaah kan Khrihfabu zong hi zeitikhin dah kan hei um le ai dawmi kan lo nain thil pakhat khat chuak selaw thlachiat a ruat lo dingmi kan um ko la dah ka ti. Nanmah cio zong i ruat hnik u. Keimah zong kaan ruat ve la. Thil pakhat khat chuak selaw ah a cungel cel cu van ti hi zeitikhin dah a tuak dingmi kan um ko la ti ka ruat. Remnak taktak na duh maw? Daihnak taktak na duh maw? Na duh ahcun tuah ding a si. I dawt taktak i te na duh maw? Cu si lo a leng phaw lawng in i um i e kha khun zi um cang e ti vial i hriam tlaih i ka ai tim miphun hna kan Khrihfabu zong hi teh kan si maw si lo ti kha ruah ding in ka lung a um. Ka chim hmasa bantukin ka positive lo hi tuzing hi ka negative. Bawi Jesuh Khrih a thin hung ve bal. A thin hung ve bal i Jerusalem temple ah hin hrihrual ai lak i cabuai a leh i laileng le tuu vialte a ṭhawl hna ti kha a um ve bal. Minung kan si caah hin caan caan ahcun kha kan lungthin kan feeling kha a chuak ve tawn. Pathian nih hman a duhmi hna hi harnak tuar lo nan um lo ti hi ka pom. Paul zong hi harnak a tuarmi a chim ciammami Korin cakuat cungah a tam lengluang. Cu a tam lengluangmi lakah ai harh cem rua tiah ka ruahmi cu fung in tuk kha si rua tiin ka ruah. Fung an tuknak kong a chimmi kha ai harh cem rua tiah ka ruah. A pahnihnak cu a pum chung i hling a umnak kong hi si rua tiah ka ruah. Cunak fak in Bawi Jesuh Khrih nih a tuar rua tiah ka ruahmi cu ka pa a si khawh ahcun hi hrai hin ka luatter ko, sihmanhsehlaw nangmah nawl si ko seh a tinak hi a si rua tiah ka ruah. Kha a chim lio ah hin a takpum chungin ti le thi a chuak tiah Baibal ca chungah kan hmuh i kha bantuk thi kha chuah khawh a si ko tiah doctor te zong nih an ti. Ti si lungthin fak tukin a buai tikah hin ti le thi a chuak kho ko ti zong kha an ti ti kha kan hmuh. Le cucaah cun tuzing ah hin ka relmi Baibal ca kha ruahter ṭhan kan duh hna. Unau rual rem te um cu a nuam bak ko. Cutu cu chim hau lo si. I daw te um cu nuam bak ko. Kan i Khrihfabu hi ai naih te mi kan si. Kan inn in minute 10 kan phanh khawh dih hna. Okay, atu holiday inn hrawnghrang belte khi cu kan hei rau deuh mu minute 12 13 deuh khi kan va rau. Cun Brookside hna khi 12 13 deuh kan va rau le cu lo cu minute 10 kal khawhnak bik a si. Cu chung te ahcun kan um i zei kong paoh hi kan ceih dih hna. Kan rianṭuannak ai khat, vok thahnak ka kal na, cawthahnak kal na, densu kal na, TRMI kal na tiin kan vai khat le ka hmun khat kan zei kong vialte kan i thei dih. Thil ṭha ngai si ka ti. Hi chung te hmanh hi remlonak te a um sual ahcun Chinmi hna hi cu kan rem lo hi kan mawh lo ti ding khin a um. Cucaah cun kanmah hi va si kho uselaw hi ve Mirang holh i radius an timi minute 15 chung radius i a ummi te hi cu hi kulh chung te ummi hi cu sanpiah si uselaw ti ka duh ngaite. Remlonak um sual si ahcun remnak in daihter kho uselaw cu si lo phusup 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 timi vei kan Lai holh i biachokvai timi khi mu pakhat nih hei chawhvai ter biachokvai nih kan sining hi a hrawh sualnak hnga lo unau rual i rem te um hi zeitluk in dah a nuamh a ṭhat timi hi Aaron luthlung in a tlami chiti a hngawng in a luangmi bantuk a si timi hi kanmah Khrihfabu nih hin hmang kho uselaw ṭha tein kan man khawh si ahcun mi sinah kannih cu cucun dawkaw kan si ti chim ngam dingmi Khrihfabu si usih ti hi ka saduhthah le ka thlacamnak a si. Cu nih cun kan khua kan peng kan tlang zong hi va hrawk viar seh. A Zophei e, a Lautu e, Thantlang e, Hakha e zong va hrawk viar seh law kanmah nih hin a sanpiah in Bible caholh ka chim si ahcun tlangcung tlakmi khua bantuk te hin um i selaw keimah zong hi hnangam takin ralṭha takin mi khua in kan cu cu kan si tiah va ti ning law remdaihnak hi va chim ngam ning law ti khi ka saduhthah le ka thlacamnak a si. A tuahtu ding cu nangmah le keimah kan si. Keimah nih ka tuah lo sual si ahcun ka chim ziat nangmah nih ti ko cu ti kha chimh ding hi ka si. Nan ti sual ve si ahcun kan chimh ve hna la. Ziah hi remdaihnak um ko ṭung ai ti ti kha chim i chim ngam u selaw cucu kan Khrihfabu i sullam a ngeihnak a si hnga ti hi ka ruahmi si. Mino in thawk usih. Sunday school in thawk usih. Nubu in thawk usih. Silole nunphung zatlang zong thawk ko selaw Khrihfa upa in thawk ko selaw cucun kan kalpi si ahcun kan Khrihfabu hi tlangcung tlakmi khua unau rual i remte ummi khua kan si kho ko hnga lo maw? Kanmah hmanh kan si khawh lo ahcun a Chinmi e, a Laimi e, a CNF e, CNO e ti va ceih lengmang phu kan si hnga hme maw ti ti ka ruahmi si. Kannih Laimi cu ka van nolh lai. Thinghual le thipcang cu meng thum lawng dawh ai hlat cu. Cu ai hlatmi cu dawkaw CNO le CNF in um dawh in kan um cang hei. Hrianghnang cu Thantlang khuakam te a um nain CNO si dawh in um ai. Poi tuk kanmah holh um ko nain Falam peng an si ruangah rulbu cu Thantlang holh bak holhmi an si. Khuaringtlang holh bak holhmi an si nain Falam peng an si ruangah CNO si dawh in a ummi kannih leikap kha CNFC ni khat khat ah ai tu ding hna kan si sual hnga maw? Kan i tu la lo dawhawh zei kan ti hnga Pathian nih a kan umpi lai i kanmah Khrihfabu zong kan ti hnga Pathian nih kan umpi seh remnak remnak daihnak a lennak Khrihfabu te si lo ti hi tuzing ah sawm kan duhmi hna si kai lawm.